Peace to the world. Yeah, this is okay Rasmus I'm talking. Back again with another reaction here. Namusi ndi khou vhuya na event khou ḓa kha bva kha Rosen una rine Junior Mulondo. Like a thi ḓivhi uri tshifha ndi tshifhio ngori hezwo zwithu zwoṱhe zwi a tea u vha madzina. So ri songo vhuya ra fhedza na tshifhinga una rine Junior Mulondo like I said. Yo, I've been sitting on top of this dude for so long. Ndi kale ndo dzula nṱha hawo muswana. Ndi muswana na vhori u khou ita music wawe completely different ni tshi u vhambedza na vhathu vhoṱhe vhane na vha ḓivha venḓa u ya nga nṋe nga nḓila ine muzika wawe wa vha ngaho. So without any waste of time, u khou ḓa kha vhona tshi ri ni Venḓa Wave a tshi khou tshimbila na Takalani Ratshiungo aka Mizofel. Venḓa Wave, man, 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 one of the greatest music video I've ever seen une u produce Venḓa, simplicity ya hone. So ndi khou ambesa, let's get into it, zwinzhi ri ḓo amba. Visuals by Z, Visuals by Z Films 24, okay? Don't worry about nobody. Work hard than everybody. When you spend your money, make sure you get funny. Yo, my man, when you spend your money, don't worry about anybody. Like, arali no to shuma zwo na shuma, zwi tshi ḓa kha tshifhinga tsha khaṋo, ḓidzinzeni, ḓidzinzeni ni ḓiphine nga zwo na shumela, man. Like music video no dzhiwa ṱhoho ya nḓou. So, Home 42 ho noni ni tshi mu thetshelesa. Like arali ni songo to pfa zwavhuḓi, ni nga pfa ungari ni khou thetshelesa vhathu nga vho Damini, Obenolua, Ogulu. Okay. Ane u ḓivhea sa Burna Boy. Yeah, Burna Boy ri khou amba nga vhathu vho no nga ndi muimbi, ndi muṅwali wa dzinyimbo, ndi producer, ndi mudantsi. He's a rapper actually, yeah. So namusi ni tshi thetshelesa no ndo funga ni khou thetshelesa ene Burna Boy. But let's get into it. Don't wait for nobody. Watch it. Did you see what I've seen? No zwi vhona zwe nda vhona. Like transition. Kha vhane na ḓivha Ṱhohoyanḓou, ho music video hafhanoni tshipiḓa tsha thoma wo dzhiwa nga hafhanoni tsini na Mvuseledzo Mall. Like yo dzhiwa vha tshi khou bvela side ya nṱha ngei, ntendele ndi ambe zwiimiswa zwa vhathu. Like ni tshi khou bvela side ya fruits and veg and what do we call this? What do we call this shop? What do we call this? Actually ni tshi khou bvela line ya KFC ya Mvusuludzo, like ni tshi khou yela Thavhani Mall, ho vha na transition ya yo bva haningei fhasi ni tshi nga ni khou yela Thavhani Mall, ya vho dzhiwa iṅwe ni tshi nga ni khou bva FNB ni tshi khou yela hangei taxi rank. Please ndi khou humbela u humela murahu nga 10 seconds ni vhone zwe nda khou amba zwone. Nobody. Work hard than everybody. When you spend your money, make sure you get funny. Don't wait for nobody. Make it now. Girlfriend, friends with your sister. Okay. I keep on praying for my sister. Sure. I make you praying for my brother. I feel so proud when I make you fly. Don't take me down. Watch it. Yeah. Fly, fly, fly. Make a enemies don't take you down. Don't fuck. Fly, fly, fly. Nobody can take you down. There's my sister. Oh, he looks like Sjava, right? Oh, mbona ni ngori ndi Sjava, ndi Sjava tizo vha nga ngei Zululand, ndi vhunzhi ha Mazulu ri vha ḓivhela zwezwo zwine ra vha ḓivhela zwone athara. So hafhanoni zwo iteaho before hu tshi ḓa face ya hononi munna, zwo iteaho ho vha uri ni ho bvisiwa gold hafhaḽani phanḓa ne, kana ndi mendele. Mendele une wa vha uri ndi gold. Gold ndi wone mineral une wa vha uri ndi wone mineral wa ndemesa nga maanḓa. Dzi hone dzi gold, platinum kana diamond kana silver kana what do we call this? And ndi uri ndi gold, silver ya na bronze. Mara aim yo ri ni hu vheiwe hela gold hafhaḽa phanḓa ndi sumbedza uri ni work for it, work for it. So taxi driver, as you can see, taxi nnzhi phanḓa dzo hafhaḽani dzi a vha dzo vheiwa zwithu, dziṅwe dzi vha dzo vheiwa zwipopi, dziṅwe dzo vheiwa mini. So hafhanoni he's a taxi, this dude is a taxi driver. So zwine zwa khou itea zwi amba uri houḽa mendele wo vheiwa hafhaḽani, it's another way of saying no man, just go to it. A ri ṱoḓe tshelede. This my brother, man, life easy. Pray to the Father. Fly, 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 if it take you down. Fly, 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 if it take you down. You gon' make it. Ahuna mini nṋe ndi themba vhone vhaṋe. If you don't know. Oh, ahuna mini nṋe ndi themba vhone vhaṋe. If you don't know. Ahuna mini, it's a Venḓa slang, zwine zwa amba uri there's no threat here, ahuna tshino tshi wisa. Like ahuna mini nṋe themba vhone vhaṋe. If you don't know, vhone vhaṋe ri khou amba nga nnyi? Ṅwali, Musika vhathu, Ramakole, Mutumbuka vhathu. A huna mini, nṋe ndi themba vhone vhaṋe. If you don't know, damn man. Ndi ri na ini mani mani vhoni wane. Mana work so. Sure. Na ini ima ima ni vhoni wane. Mena work so. Zwi amba uri mini nga Tshivenḓa? Like nga Tshivenḓa i. Yes, nga Tshivenḓa nga riṋe vhaṋe rine zwa maiti, madzina, mabulafhethu and all those stuffs. So ima ndi ḽiiti. Ima ima ndi ri ni zwine zwa itea kha Tshivenḓa tshi vha tsho ri ni na dzhia maiti mavhili na a ṱanganyisa a sumbedza nyito uri i vho itea nga nḓila yo no bvaho nnḓa ha nḓila. Sa tsumbo, ndo mu wana a tshi khou sea. O khou sea mara ra vhe ra thoma uri sea sea vho sokou tou sea sea, ndo mu wana a khou sokou tumba tumba. So hafhanoni upfhi na ini ima imani vho is another way of saying kha ri phushe naho kuṱoḓele kwaṋu kwa tshelede kana kuphandele kwaṋu ku songo tou vha kono ḓa nga nḓila yone, naho ku sa tou vha legal, ku sa tou, as long as kwa vha ku si illegal. Ima imani, ima ima na ini ima imani. Like hustle is another way of saying hustle. Shumani nga nḓila iṅwe na iṅwe, tenda ya vho ri illegal, na ini ima imani vho ni wane. Men work so. Sure. Ni wane money, money, money. Enough money, money, money. Sure. Songo sell our soul for the money. Ni songo sell our soul for the money. Sure. Bob Marley once said, not literally so, a kana ra ndi zwi vhe nga Tshivenḓa. O vhuya ri ni tshelede ndi nomboro. And nomboro a dzi fheli. Arali ni tshi ṱoḓana na tshelede uri ni vhe na mutakalo, ni khou ṱoḓana na mutakalo une a ni nga ḓo vhuya na vuwa no vha nawo. Not literally that, mara zwa zwi tshi khou ela zwezwo. Wow, that's why hafha ni tshi khou pfi ni songo sell soul for a money. Punchline man, Mizzophel. Man I work for the money. Munna to shumela tshelede, man I work for a money. Ngori zwi a konḓa vhathu vha nga vha thusane, vha sokou wisana zwi a konḓa uri vha vusane. Ṋamusi a vha ni ḓivhi ni vha vhone kausane. Okay. Vha ni tshi vha ṋamusi vha ḓisola kausane. Sure. Yeah. Let me go back by another 10 seconds, man. Ngori zwi a konḓa vhathu vha nga vha thusane, vha sokou wisana zwi a konḓa uri vha vusane. Ngori ni zwi a konḓa uri vhathu vha nga vha thusane, vha sokou wisana zwi a konḓa uri vha vusane. Tsho tou waho tshi tou vusiwa, vha nga ni wisa mara uri vha ni vuse zwi a konḓa. Ṋamusi a vha ni ḓivhi ni vha vhone kausane, vha ni tshi vha ṋamusi vha ḓisola kausane. Ṋamusi a vha ni ḓivhi, vha ni ḓivha kausane, vha ni wisa ṋamusi vha ḓisola kausane. Ṋamusi a vha ni ḓivhi, vha ni ḓivha kausane. Hezwo zwithu zwi tshi khou konḓa ni zwi tsheke, ndi ḽo zwo pfhi ni when days are dark friends are few. Ṋamusi a vha ni ḓivhi ni vha tsheke kausane. Hezwo zwithu zwi tshi khou konḓa a vhaho, mara zwithu zwi tshi vhonala kana zwi tshi vhoni nakela ni vha vhone vha ḓa. Kausane is another word, to sa ḓivhi uri ndi Sepedi kana ndi Setswanana kha dzi language nthihi dza South Africa, zwine zwa amba uri matshelo a pfhi ni vha ni tshi vha ṋamusi vha ḓisola kausane. Like there are a lot of people vhane vho tshivhiwa, and once ni tshi thoma u tshivha muṅwe muthu, matshelo u a dovha a vha muhwalo waṋu ini muṋe. Ndi hezwi no khou ambiwa hafha no pfhi ni vha ni tshi vha ṋamusi vha ḓisola kausane. Wow, Mizzophil is, I love this man, man. And then it's only in there nobody. Okay. Man I work and I beg nobody. Spread love, make we help somebody. There go be somebody, we no hit nobody. There's my sister. Okay. There's my brother. Man life easy. Okay. Here's my sister. Here is my brother. Then kha vhathu vho noṱhe vhane na ḓivha dzi game show, like South Africa rina Friends Like This, i distinguisha vhatukana na vhasidzana through dzi colors. And na tsheka hafhanoni kha screen there is a red umbrella and blue umbrella, zwine zwi khou amba uri ni u na riṋe uri ni here is my brother, here is my sister. Hedzi umbrella is another correspondent ya u sumbedza uri ni luambo lu no khou ambiwa, hu khou ambiwa u ṱuṱuwedziwa vhanna na vhafumakadzi through dzi umbrella hedzinoni blue and red. Watch it. Pray to the Father. Life, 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 it will take you down. Life, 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 it will take you down. Second verse, man. Watch it. Okay. They say life is easy. Okay. Yeah, yeah. Go ask Mr. Easy. They say life is easy. Go and ask Mr. Easy. Like ni kuipha Rhyme scheme ya hone and Ame not, oh, America ndi kulesa, ri songo ya America. Arali tshi khou amba Nigeria, hu na muṅwe muthu ano pfi Mr Easy, ane hu na luṅwe luimbo lu no pfi Life Is Easy. I tou vha ri easy yone i tshi ṅwaliwa is E A Z I. So they say life is easy, go and ask Mr Easy. Ne. Yeah. They say sky is the They limit. say sky is the limit, which means you can fly Make it if and you go believe. wherever you want. Okay, They sure. wanna take you down, let you down. Okay. They wanna make sure you don't even fly. Oh. They wanna make sure you don't make it life. Sure. Don't let them fade your life so tight. Okay. Set yourself to the Holy Ghost fire. Your destiny gon' show them colors. Oh Lord, please don't make them tire. Okay. Make them fire, fire, fire. Don't let them down. There's my sister. There's My my, brother. brother. Man, like Ah, man. pray to the Father. Fly, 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 if it will take you down. Fly, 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 if it will take you down. You gon' make it. Z Films Plus. Songo sell soul for the money. Songo sell soul for the money. Once again, Bob Marley once said, some people are poor. All they have is money. What does that mean? Vhaṅwe vhathu ndi zwisiwana, zwine vha tou vha nazwo ndi tshelede fhedzi. Hezwo vhunzhi ha vhathu ri balelwa u zwi pfesesa, mara zwine ra tea u zwi pfesesa zwone ndi ndavha ya uri ni lupfumo lu a fhambana. Like vhakhethwa dzi Christians vhone vhaṋe vha ri mini? Lupfumo pfumo ndi iwe, whatever zwezwo zwine zwa imbiwa sumbedza uri kha vhatendi zwavhuḓi vhuḓi lupfumo ndi hezwiḽa zwine ri tenda khazwo uri ni ri khou vha na vhutshilo ha fhano, ra ṱuwa ra tshila vhutshilo ha tshoṱhe hangei nṱha, ndi zwone lupfumo. Western culture kana lushaka lwa vha vhukovhela, lupfumo ndi tshelede. Nga tshiAfrika u bva murahuni lupfumo lwavho ho vha u thakha zwifuwo, dzitsimu, zwithu zwoṱhe zwine kale ri tshi ri lupfumo ra tshi vha ri khou amba zwone. So ndi hezwi zwine vhunzhi ha vhathu ri a balelwa u zwi pfesesa. That's why hafhanoni Mizo Fela khou ri ni songo sell soul for the money, cause hu na vhunzhi ha vhathu vhane vha khou rengisa mi, vha khou rengisa mimuya yavho nga ndavha ya ṱoḓa tshelede. So that's it. That was Una Rine featuring Mizo Fel, one of the dopest and greatest music video I've ever seen, wo producer Venḓa. So nice visuals nga Z Films. So that's it. Ndi khombela hafhanoni arali no funa i visual yanga na kuanalezele kwanga kana kusaukanyele, ndi khombela please ri subscribe, ri kovhekane hedzinoni dzi visuals, ri to dzi share, ri like, ri comment, ni mbudzo ndi lulamise gai. So without any waste of time, ndi khou livhuwa nga maanḓa. I'm still okay, Rasmon Zion. We are doing this nga lufuno lune ra vha nalwo towards muzika wa Venḓa. So lastly, mina do this for the love. Tshikhuwa tshi khou ri piringedza, a ri khou ita hezwi nga ndavha ya u ṱoḓa u vhoniwa, ri khou zwi ita nga ndavha ya lufuno lune ra vha nalwo kha muzika wa hayani. So kwatsha. Vanda pressure Thohoyandou vha khou daha khethi, vha khou daha khethi. Vha under pressure vha vho shumisana dzinelete. Ndi nga si kone u tshila ndi tshi haida, ndi nga si kone. Ya lumelisa ndi tshi pfuka haida, hune nda bva hone thingo haida. Vhaswa ni songo vha suicidal, ni tshi khou ṱangana na mathada, ni khou tea u kunda mathada. Shango ḽoṱhe ḽo ḓala mathada, vho laṱa thavhula vho mathada. Nṋe ndi nga si kone vhutshilo, ndi nga si fhedzisele ndo vhu give up, ndi nga si kone miḽoro, ndi nga si fhedzisele ndo to i laṱa. Nda ndi khou lila nyimbo dzanga, ndi tshi imba ndi khou lila, nda pfa vhuṱungu, mbilu yanga i khou lila, mara Yehova vha mphumudza, ndi khou lila.